Testimony started 2001. Pastor say no, start for 2023. Your total one. Is that wetin? No worry. All right, let me consider tonight as a premium Friday. That's it. A premium Friday. That's it. So for you to be here today, you are a premium customer. All right. So let me introduce myself, even though small people know me. Yeah. They know me here. They know you well. They might, wait, na for my introduction, I go know whether they know me. My names are Ogene Kukuya, Ogene Bruya, Onaibi Desmond. They call me the comedy catalyst, Otuta one of Nigerian comedy, Inumidu one of Adejekwe Kingdom, the other Bekoyesi one, Ego Nakpom one. Listen to me, by birth I be comedian and I funny. Oh, they know. Play away, away. Ayọ̀kọ́lá mi ò jọ kọ́ chillers. Just, I just, and I mean, who make me say I for not call am. As I call my guy, Igbo man, he don do flyer. Eh? And you know how much I dey charge normally o. If you dey do hookup here, listen to me. If you sign for hookup, do it wisely. How come person carry you, dem dey touch your breast, you say e dey turn you on? You no wan on before? Anyway, that's not why we are here. Let's start the show. Finish o. He come say na him get am. Money changer come dey spray money wey he carry. As he dey throw 1,000, I pick 1.2. Hype men na idiot people. Hype man come dey hype money changer. Hype man come dey shout, "Money changer money." You just more than listen, huh? The next morning, everybody, money don finish o. The next morning, na money changer call me. I just see money changer Cubana. Now I pick up, more than hear conversation. First of all, he just use cry talk to me. I just hear, "Baba." Now I reply am, "Baba." Baba be Baba. Now the guy call me Baba again. I say, "Baba, wetin you do yesterday, you be Baba." Now the guy say, "Baba, no dey call me Baba." Na so we call the Baba, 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 Baba mi lókè. Baba. DJ, nice one. Nice one, you dey try. Na so. Too sweet o. You see this DJ work now. When I see those of you that follow me on YouTube, I always talk about education. You need education. Even to be ashawo, you need school. You know what? Imagine you meet two girls, one ask you, "How are you?" Another one say, "How far na?" You know say one no go. No be lie. Abi? You need school. Oga mi, we go, I go MC end of year party for orphanage. Orphanage na who no get mama, no get papa. DJ wey dem carry no go school. Time for dem to dance. Children o, orphans don come out to dance. Now I tell DJ, "DJ, play a beautiful song for the children." DJ come dey tell your mama dey, where your papa dey. Orphans come dey cry. Where your mommy? So please, whatever you are doing, you need education. My friend wey dey say education na scam, e dey jail now. Wetin happen? Police catch am with igbo, Indian hemp. Make e write statement, e sit down near who get murder case. E come go copy murder case. E dey jail now. I dey say education is not everything. School is scam. Education is scam. Now I was sharing a story, Ogede. I was in UK. Mass. You record me now, record me. You are a big boy. That is Gist Lover, in case you don't know. Boss. When I lodge, this Ajawo, una dey fuck o. Jesus. Hotel when I lodge, I just shock as I dey come out. Hey, okay, listen. As I dey come outside, I no know the kind girl wey the man carry. I don dey hear the girl dey bark. Na receptionist dey ask me say, "Who bring dog?" Ah, Ajawo people, una dey try sha. Now, this joke is for people that have traveled. Odera, abeg explain to your people. You know say they never travel. You explain to people wey dey around you. So as I dey crack you, you go dey explain for Igbo. Ask me, man. Yeah, Odera, hey, Odera, listen o. E get one of my guy wey I think say e no get money, and the guy dey wear baby clothes. Oga, which one you sound like say you dey audition me? I be big boy o, go and verify. Ah, who? Where is Agbu? Hey, Agbu, DJ play any. Even on Agbu you run say, hey, hey! Na now I know say you get money. Who get money no dey stress am. Eh, Odera, learn from am. Ah, see as the way he give me the money. Oh, money changer. Where money? Hey, don't pack am. Money changer. Hey, Ogede. See, oh, see, oh, see what? Oh, DJ, wait, DJ, wait, DJ. Hey, Oga, come. Stand here, Ogede. Ogede, show them the way we dey do am for Lekki. Hey, stand here now, you dey fear. If you dey fear big man, be big man. Na me send you to big man. No keep am like that. Hey, see the way they dey throw am. Hey, big boy. DJ, wait. Odera, take your money. Who you want stress? Who go help you no go stress you. Ah. Na what for you? Take throw am. Na me go help you. Odera, when I invite come my church, he come with him wife. Na him usher come dey direct Odera to children department. Dem tell the wife say, "Ma, ma, this is for the adult, but you can leave your son." You dey craze me, you na mate. Pure total one. When we wan go London, na me and I go do captioning. Una listen o. Me and Odera, when we wan go London, na we go do captioning. You know how captioning dey be na? You just sit down there say, "Look at the camera." I look camera, I just do, "Bra!" My face show. Na dem say, "Odera, Odera enter." Bra! Him hand show. Una listen to me. See as Odera don quiet. You never see anything. You soon go house. You know say joke dey sweet if dem yab who sit down near you. No be lie. If dem yab you, the joke no dey funny o. You know say as I dey yab am, e get come dey laugh. E come dey ask again, "Why you laughing? Is it funny?" You never see anything. Me and you. Okay, sir. Listen to me o. I say I go UK. One of my friends, true life story o, I swear to God. Then my friend go tell me say, and I think say the guy just dey dress anyhow. I no know say all those baby shirt dey cost. Na the guy say make I buy am two shirt from Selfridges for Oxford, UK. Say I no understand you. Oh, see why I dey like tell you for where people wey go UK dey. Ah, shit. Baba, as I dey, even though na only you I dey perform for, e dey okay. When dem tell una say una dey exposed, una no gree dey exposed. Una just dey ajawo, ajawo, ajawo. Okay. Dey hear o. Na the guy say make I buy, dey hear o. I no know say Casablanca. I no know say e dey cost o. Nobody say wey dey sell for Oshodi o, Casablanca. Jesus, I don't know. See, Valentino, Casablanca, Versace. Nobody say one guy go buy fake Gucci. I go give you address. He buy the Gucci finish for night. When he reach house in the morning, you see, he come return the shoe. He come tell the Igbo boy say, Igbo boy dey sell o. Igbo boy tell am say, why you return am? He say the spelling not correct. Na the boy answer, how much you buy the shoe? Na he say eight five for real Gucci. Eight five. How you take even know say? He say no be him even know. Na him friend na him see am. Na him say when you buy wetin cheap, you no dey stand, you go dey run. Na because you stand make dem read am. No be everything dem dey buy for traffic o. My guy go buy dog for traffic. Dog. How you go buy dog for traffic? 2 years now, dog never bark. Who let the dogs out? I dey complain of who buy dog. Oga, listen to me so that you go wise. Oga, you no fit do me anything. All of us na landlord. We be big boy. We get money. If dem say landlord come out, Baba go come out. You no understand? Oga, na joke o. This one wey you dress like who dey come from Intersport. I got you. I got you. Blue house. Oh! Show me a jigger. Let me see. Wait, wait, wait. For wetin I tell am, I will die here. Oga mi, oga mi, oga mi, leave us play am o. Oga mi, oga mi, this your hair carry money. I will die here today. Oga, eh? Oga mi, one of my guy go buy gold chain for Oshodi. Gold o. You know say anybody wey buy wetin cheap dey follow instruction. Oh, you no know? If you buy wetin cheap, you dey follow instruction o. My guy buy gold, two gold, two gold o, two. He wear am for neck. How much he buy gold? 1,800. As he pay finish, na the boy tell am say, "Oga, this gold wey you buy, you no go wear am for rainy season o." That guy say, "I no understand." He say, "Why?" He say, "In case thunder strike." Because na iron. So please. You know why they laugh? Wait, if na because of this my money you want a video leave back, go front. Money wey I dey arrange, you just dey use your super glue leg with your NYSC shoe. Eh, abeg, hey, who no get work? Come gather this money, abeg. That's why we are here. You know say na free show I come do for you. So wetin dem don, hey, no worry, no worry, no worry. No. But then I just say you come pick wetin you spray. Other than you craze, you be celebrity. So as I dey crack joke, I will man call this guy wey never popular. Dem no go laugh now. Wetin be your name? Slash. Slash. Nobody laugh. You know this. Oh, this guy popular. This guy popular. No be under your umbrella now. You know say before I come here, I think say na this guy get this clothes. I swear. Go dey dress pass who get here. Oh, na now big boys dey come, abi? Oh. Hey, God. Hey, yeah. See big men. When two big men see, you know they are. See the way they dey greet each other. You know say this one money long. This one long. Eh? Oga Smoke, nothing do you. You no get work? Hey, if you want work, come work. I go employ you. Climb up. Okay, then. Set table for us here. Okay, okay. Oga, you want am for stage? Na house girls. Na him say he wan go marry from village. Two of my friends o, one come go marry from village. 4 years now, 4 years now, they never born. The other one he marry for Lagos, he say na ashawo, he tell her say na ashawo he marry. He don born twins four times. And he dey use God dey play. Oh. I no know say, when I hear Ogede, you know say success dey bring enemy. Na so. That's why every level bring new devil. Oh, talk to me. Talk to me. Okay, okay, okay. Na now the show wan start. See men. See men. See men. See men. Get money o, make you no dey shout for who you senior. Oh, you don't know me? When you dress like native doctor. Okay, no know say I no well. Baba, hustle, hustle. You hustle, hustle. When I dey say hustle, no be motivation o, na reality. Yes. Ah, Smolly, how are you? Finally, you don make am o. You don reach first, you don reach Ajao. Congrats o. You see the way you take humble for Surulere, I know say you go go far. Hey o, see, na my shop girl, that girl is 34 o. See, I be like passport. You never see anything. Nothing you fit do me. Na joke o. People like you, na dem dey friend am rubber o. Na joke o. Oga mi, na so big men, when big men enter show, no matter how you funny, dem must distract the show. Biggie. Na be name JB. Biggie Latu, Biggie Latu. Oh. Wow. No be your fault. If wait, I go see all this guy. He never reach 39 years. He never reach 39 years. He never reach 39. He just big. Na money you get pass me. I popular pass am. 28 sef. Come on, sit down. Biggie, this your belle to you blow job go hard o. Belle don cover prick. The thing go dey stress girl. The girl go say, wetin be big boy, big boy, big boy. You dey play, go see wetin I drag come. Na men no like that thing. I lie. No, no be lie, no be lie. Don't rush me. Don't rush me. Okay, I want to do this and I drop the mic, alright? You know say you no pay for this show. I came to support you. Yeah, I came to support you. You come to my show in Lekki every Thursday and you support me. Alright? One good turn deserves another. Good. You know say in the morning, when I hear, if I dey lie. Okay, na Balenciaga. I dey look am well. Balenciaga. Go see your hand. Oga, you dey do well. See hand na. Shake me first. Let's go club. If I'm lying, tell me I'm lying. If two guys go club, one come carry girl, one no carry. As una dey comot for club, the one wey no carry go dey envy the one wey carry. Na true, na true. The one wey carry. Normal, na true. The girl go dey front, the one wey carry her go dey back. Yeah, the one wey no carry go dey back. Yes. You go just call am. You go just hear David, and David look at you. In the morning, mona hear o. You know say the way you dey count money, na make me say, to be big man good o. Big man fit just carry girl, you no go touch am. You know why he carry you? Not because he wan fuck. He just want to distract am, make he no sleep, leave him project. Oh. You know say sometimes rich man go just carry you because dem get early morning flight, make dem no sleep o. Oh, talk to me. You know say when you never fuck ashawo, e no go allow you sleep o. No be lie. Because e think say if you no fuck, you no go pay. Ah, rich man dey use girl dey do alarm now. No be lie. Oh. Na only poor man go carry girl go dey follow ashawo dey argue. Na three times dem dey fuck. Three times, three times, three times, three times. You go call the friend. James, I dey lie. Odogwu Hey God, too much money. Aye, aye, ah. Ah, Baba, oya take as you no fit do wetin you do. We rise by lifting others. Na so, from the small dey make I dey help. You know say big man wan pay girl in the morning. He no touch the girl. He go don hear, the girl go say, but this, you know, this is the last joke. Okay, then hear this joke, e go favour you in case you get. Okay then, listen to me now, because I dey do preaching for you. Just like if you pay me now, you go dey hear everything. No be lie. Yeah, big man wan pay girl. He go still dey sleep. He go tell the girl, open that drawer, pick 200,000. He no touch the girl. For your car, for your, when that one start? Wait, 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 when that one start? For Elliot. Which, oh, okay, okay, the drink cost, e cost. Mate, e cost. Play am again. Oga, hey, Oga, na joke o. I no know say secret cult boys don come here. Na slippers I wear? No, no be slippers o. For where? Na native I wear o. Na Maserati, Maserati dey that. Oga mi, wetin dey pay me na breadwinner. You be see where younger one dey make man. Our brother is in Lagos, he dey do well, so dey do well. Two mate, he dey use one miss one. Yes, Oga, na joke o, na joke o. I hear say na him dey sell bullet for Oshodi. Abeg. Make dem no go use me test gun o. You know say when big man wan pay, he no dey stress. He go tell the girl, open that drawer, pick 200,000 for transport. He no tell the girl. Poor man wan pay ashawo, mona watch. Oh, come hold the mic. Poor man wan count money o, watch o. Poor man can complain. Poor man. Hold am well. Poor man wan give the girl 20,000. You start one, two, three, four, five, six, seven. As e reach seven, you go come tell the girl, but you know say you no try. The girl go say, no vex, no vex. You go start again. One, two, three, four, five, six, seven. Ordinary blowjob you no give me. The girl go come say, all these girls, dem dey auto response, so you go hear next time. Say, hey, okay, one, two, three, four, five, six, seven. When we go see again? The girl go come say, na your hand o. You go say, hey, okay, one. Oh my God. You are doing, but listen to me, they will not catch you. Amen. They no fit catch you. I'm a man of. Now, na so life be o. People wey no get now go dey think say this guy no get plan. You go dey hear poor people. You know say poverty be like WhatsApp group. Poverty be like WhatsApp group o. As you dey spray now, you see two poor people and they can know Bible. You go hear na wow. Vanity upon vanity. Another one go come answer. Ordinary joke, na dem dey dash am money like this. E dey use juju. Poor people can believe juju. Oh yeah, carry come, carry come. Aboki, where Aboki? Okay. Oh, no. Aboki money. Who dey hide? Baba, go hide this, hide this, hide this. He don build two house. No be last week dem catch Mudiaga? Dem don kill am, na armed robber. Na my papa dey tell me this life na jeje. Hey! Papa, talk to me. You dey pray for long life. Who wan feed you? Do you know, Aboki? Wetin happen na ordinary azu, dem never drink and dem no dey argue who go pay. Package you go. Hey, hey, una settle before una open am o. Una wan hear a buyer is a caller. Hey, I go talk to you, leader. Okay, now this joke is experiential joke. Listen to me, if easy. Hey, hey, hey. You know, hi. You dey okay? Na so one guy hide collect money from money changer, give me two bundle. The next day, na him money changer call me. You don spend that money? I say, wetin happen? He say the chairman say hi o. I say, no, your highness. Now, I want to do this. I don't be my, I don't try. I actually came here just to have fun. If yes, no be so we plan am. Make we just come enjoy, abi? 1 hour don reach, abi? E don pass. E don pass. Ah, wow. This work, eh? Baba, you dey talk. E never, dey hear, una hear na. When you don see, let me tell you how you know when you have money. If you never get money, listen o. There is difference between success and poverty. Let me explain. Poverty is your inability to afford your needs, while success is your ability to afford anything without bothering anybody. Baba, talk to me. Ah, DJ Willie. Do you know when I never get money, I did say three song na waste of money. Hey, you say wetin? Senior colleague. Una hear now? Now, I want to do this. Now, when you don get money, listen o. Na poor man dey carry ashawo. Rich man no dey carry ashawo. You dey carry runs girls. I go dey explain to you. Runs girl no dey gree say dem be ashawo. Na your friend go fuck am, recommend am give you. Listen o, ashawo dey get quarter. For example, 7 Up. Call those places na when you dey go. 10 10, you hear am? Rita Larry, or Baba, ogede call na before you make am. Swiss Park, you dey hear? Sunderland, Wat Bash. E get another one. Number 10, number 8, Bakers, S Factor. Make una dey call their names now. Make we share this update. Baba, share update. One person no dey do convoy. New Life, eh? You know New Life? New wetin? See, ashawo quarter dey Church Street, Church Street. Na Church Street New Life dey na. Church Street for Oshodi. Baba, I suffer before o. E get another one, Jolly Friends. Play this song, all of us will be ashawo. Ah, Oga shock. Because that place wey I call Jolly Friends, na there Sammy Loko carry the girl wey kill am. Before una listen to me now. Okay then, when you don get money, you dey carry runs girls. But you know why I no like ashawo? Sir, listen to me. I dey yarn. Ashawo, eh? Like ashawo. Dey hear o. Ashawo dey dey ashawo quarter. Let me explain only ashawo and I will drop the mic. Next time when dem host me, we will continue. You know say ashawo quarter, I get the way that they do. As you come, dem go dey call you, my friend, my color, my customer. I go do you. Why I no like ashawo? Make una hear o. I will do this, I drop the mic so that we have fun, all right? Now why I no like, oh, make una listen to me. Ashawo, dem go sit down. As you come, you go hear my color. As you enter, I don't know how much dem dey charge now. That time when I stop, na 30 naira. Two Indomie, two egg. Two five now. Current price. Let me not cheat you. Two five from New Life headquarter. Dey hear, okay there. See the way that they do. As you come, they go, they can command. They go, they dey very nice o before you pay. As you just pay that 2,500, e be like say you just sell your birthright. Dem go come dey command you. Oya, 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 put your cloth. You go put cloth. Ashawo dey use nail. Runs girl dey use hanger. Write am down. Differences. Ashawo dey use wetin? Nail. Runs girl dey use wetin? Hanger. Na so I dey educate. All this thing dey come for exam. Keep quiet, na make you wise. Even Bible talk am, e say a fool is considered wise when he's silent. Oh! Baba, talk for me. Now dey hear o, ogede. See ashawo, as you don pay that money, that 2,500, e go dey talk to you anyhow. Oya, put your cloth. You go put cloth. You go say, put am for that nail. You go put am. You go put trouser. Put am for this nail. You go put. And you know say e get the way, e get one spirit. You go come with boxer. Ashawo go come say, you wan fuck with boxer? Put boxer joor. Let the poor breathe. Do not suffocate them. Dey hear o, as you put the boxer, you come stand. Wetin I no like for the ashawo matter, you come stand for front of ashawo like who dem wan baff. You know say your prick go dey like this. And ashawo still sit down o. You come see the way. Na this part I no like. Ashawo wey you senior go come dey use your prick dey play. Come. How are you? DJ, wait, now you know say prick get level. You come dey see prick. Fine, sir. How are you? Okay, sir, fine, sir. How are you? I'm fine, sir. DJ, wait now. Yeah, when ashawo dem dey quick vex o. As e prick don stand, you come hear, "Oga, see wetin you dey price 2,500." You are a bad boy. You are a very bad boy. You are a bad. Where this one dey since? You be idiot. You dey craze. Time wey you go take shine, you are a bad boy. Dey hear o. Wetin I no like about that o. And keep quiet so that you go get sense. Wetin I no like about that o. As you dey knack, ba, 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 they can complain. Do make you comot o. The worst thing na when you carry those ashawo dey break. That guy dey break na 6,500. You get?